Assalamualaikum dostlar, sizlermen birge alaykizit. Bugün bizler Banban 4'te oynaytın bolamız. Ya dostlar, Banban 4 çıktı. Taŋ atpay, beti qolumdı juup, şayımdı içpay, sizlerge tüsürein dep jatırmın dostlar. Közüm ısık ısık, dausım özgerip ketken. Davayta dostlar, like'tarınızdı mindet türde basıñızdar. Jäne de kanalga tirkelemiz, ümide podpisasiyadan kızıl knopka bar dostlar. Banban'ın jalgasın tez tüsürdüsengizler, sizler көрмей жатып 10 000 лайк ана сәлем көршідегі дей басып басып саңдар достар. Ал біздер бастаймыз. Қараңдар, так, уақыт өткізу үшін сағатты бастайды бізге. Ойбай, қара. Мына ұлы өткендегі. Аха, кетіп қалды. И басамыз. Бетімізге бірдеңе уә демес не. Так, достар, басталып жатыр Банбан. Ой. Ой, мына бір түрлі мен бан ой тек банбан 4 но достар үш естеріңізде ме ұмытып қалдыңдар ма мен түсірген болатынмын о мен алуға болады балапанды тек shift shift дейді shift деп бұңға shift короче ұшат дейді мынаны мен мұны қуа ма бастамай жатып шошып кеттім ғой айқайлайын десем үйдегілер ұйықтап жатыр да сол үшін айқайлай алмаймын короче е достар лайктарымды давайте жаудырып басыпсаңдар так енді бассаң короче қайтадан бастайсың дейді ғой жақсы көрейік так ана есікке қарамау керек екен достар сразу қашу керек екен давай мына не достар мә екі басты динозавр ма айдаһар ма не білем ау қашамыз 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 достар Ой, ну кел отыр шынымен. Мәә. Басталмай жатты достар, ну экшн ғой кәдімгідей. Лайктарыңды давайте 10 000 лайк кешке қарай сразу шығарамын достар. Смело лайкты асырып тастасаңыздар. Каналға тіркеліңдер және де. Ой, мен қуып келеді мені әлі. Ну бітпейді ол, лабиринт емес пе әйтеуір? О. Опана, ну келе жатыр ма өзі? Так. Бүйтіп келе жатыр балапанда әйтеуір. Анау жер сілкіндіреді ғой кәдімгі жүргені қараңдар. Йо, так, күтейік шану. Ойбай, басы, ойбай, келеді, келеді, келеді. Йо! Так, мына жер узкі екен, достар, анау сия ма екен мына жерге? Ойбай, даусын қара. Бара, аңғара. А, келе жатыр анау. Так, достар, лайк қараңдар. Не мынау? Мен балапанды аласыңдар ма? Құдай, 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 балапан. Мә, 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 балапан, балапанды қуып жүрсіңдер ма? Сендер қарындарың аш па, не? Не қарап тұрсыңдар маған? Мынау не мына? Мутанттар күлеңе. Түрлерін қара, мә. Ойбай, қорқып жүр мына балапан, ойбай. Так, бізге, короче, есікті ашу керек. Есікті ашу керек. А, түсіндім, қараңдар, мынаны басу, екеуін де басу керек. Кім? Сендер кете бересіңдер ма, не қылса? Сыймайсыңдар, не қарап тұрсыңдар, түсінбедім. Мынаны қою керек, қараңдар, достар. А, жоқ. А, қара, сол үшін берген балапанды бізге. О. Кеттік. Давайте, джиги. Так, екінші бізге. Ой, тағы да сондай ма? Так, левый игрушки. А, о, бізде еще... Мына неміз бар ғой, дронымыз бар ғой. Так. О. Ойбай, мына жерге келейін деп отыр. Так, мынаны қоямын. Бергел, бергел сен. Мына жерге тұр. Осы жерге тұр. Так, мынаны өзім басамын. Вот, сонда жасайды достар, қараңдар. Енді мынаны дронмен соғып, кнопкасын басамыз. О, міне. Оңай екен, достар. Так, мынада міне алмаймын екен, да? Мен мынаны әдейі қойған ғой. Так, балапаным кел. Алынбайды ғой мынау. Ей, мойнын қисайып сынып кетер құрсын. Алынбайды достар мынау. Так. Былай қашшы. Ха. Алынбайды достар мынау. Мә, онда қалдың сен, аналар жейді сені. Әлі қарап тұрған олар. Кел. Дроным. Вау. Уй, вау. Біреу бар ана жерде қап қараңғы ғой ой ей кім бар е а әрі кетіңдер о мынау не е құлап қалдым ба мә мені біреу сүйреп бара жатыр достар а желкемнен ұрып менің біреу артымнан келіп алып бара жатыр еще мені сүйреп ана қара аяғымнан тартып мәссаған так ақылды мені тыңда дейді ана шериф қой достар
prison now. Сен қамалдың дейді, тұтқындасың дейді. Мен сені тергеймін, сен мені барлық сұрақтарыма жауап бер дейді. Жалпы тапсырма өте оңай дейді. Мен саған жауап айта сұрақ қоямын, сен иә немесе жоқ дегенді басасың дейді. Оң жағындағы кнопка ол иә деген сөз, ал сол жағындағы жоқ деген. Ал, бірінші сұрақ дейді. Мына шелектен жасалған бандиттерді, короче, сен ба дейді. Тамаған ба? Жинаған дей ма? Жақсы, мен болам сізге өткен бөлімде ма? Қашан ана? Рахмет дейді. Мына көмектескеніңе рахмет дейді. Ана шерифтің несінде жинадық қой достар, білесіңдер ма? Иә. Джордж Ванов, кім еді? Атын ұмытып қалдым ба? Так, мынау иә дейінші ал не болады екен. Шынымен ба ананы көрдің ба дейді маған айтпақшы. Көрдім ғой мен өткен бөлімде. Анау біреуді қылғындырды ғой, банды ма? Так, мынау саған угроза. Давай. Мынаны да көрген сияқтымын что-то. Төртінші сұрақ дейді. Сен мына бір құбыжықпен кездестің ба дейді. Сен өміріңде осы құбыжықты көрдің ба дейді. Жоқ та, конечно, мынаны көрмедім мен. Походу көрмедім достар, де ананы? Шпамбаны ойнадық қой, осыған дейін көрмедік походу. Так, бесінші сұрақ. Сен ал мына біреуді көрдің бе? Әрине көрдім, мына біреу жаман жүгіреді ғой. Көрдім, көрдім, иә, иә, мынау деген кәдімгі теріңнен мурашкин шығып кетеді. Так, ал сен мына бір қабақты шерифті көрдің бе дейді. Бұл сен ғой, көрдім мен, міне көрдім иә. Осымен сұрақтар аяқталды дейді. Кеттік. Барлық нәрселеріңді ал, и біз кетеміз дейді. Қайда кетеміз? Ойбай, ну достар қап қараңғы еще бірақ. Мен тергеп жатыр екен ғой андай. Шериф қой енді дұрыс дұрыс тергеп жатыр, түсіндім. Ана осы екен ғой менің маңдайымнан желкемнен ұрып сүйреп алып кеткен. Нелерімді алып кетемін міне? Мына вещи міне тұр екен ғой. Жақсы, тек осы ма? Болды ма? О, жанды міне достар, шериф. Бәң бәң дейтіндегі актер ұқсайды екен. Дейтін бір өлең бар еді ғой. Бең бең деп мотоциклмен ұшып кетеді. Соған ұқсайды достар, қабақта екен. Басқа боты талтақта. Есік ашылды ғой ма? Шыға берейін ба? Сен уақыттың бәрін құрттың, сен мына жерде жұмыс жасамайсың екен дейді. Менің артымнан ер дейді. Ішке барып сөйлесеміз. Бұл жер қауіпті емес дей ма? Арқасын қараңдар, тігілген мынаның шерифтің. Не көрмеген мына шериф? Абайла дейді. Это мынау абайла бірдеңе дейді, оқи алмай қалдым короче. Мына жер опасный дей ма? Қараңдар достар, арты тігілген мынаның. Масқара. Операция жасаған ғой мынаған деген. Так. Welcome to the kingdom. Патшалыққа қош келдің дейді. Қайсы патшалық? Сенің патшалығың ба мынау? Вау, деп айтады деп ойладым ба? Патшалыққа ұқсамайды ғой. Кәдімгі подвалдың асты ғой. We need to talk to the queen. Ойбай, мен сені не істейтінді шешпеймін. Оны шешетін біздің патшайымымыз бар дейді. Ойбай, достар, патшайым бар дейді. Мә, ана королевасы. Мә деп бұл ғой менде еще. Вау деп айтпаймын деп ол. Короче, шерифтің артынан еріп келе жатырмыз. Қазір шериф бізге тапсырма бере алмаймын дейді. Бізге тапсырма беретін ол тек қана біздің патшайым дейді. Біз соған бағынамыз дейді. Патшайым мынау ма? Патшайым. Вип, вип ешекке ұқсайсың екен, ешексің бе? Кімсің? Ой, кешіре, патшайым екен ғой, да? Еші сөйлеме дейді мына жерде, қараңдар, мына жерде белгі тұр ғой. Шыға алмаймын. Ал ол сұрақтардың барлығына жауап берді ма? Бірден онға дейін бағала дейді. Дұрыс жауап берген сияқты, нөл дейді. Ол еші сөйлемейді дейді. Мәс саған достар. Did they say what they're doing down here? I'm afraid not. Асын оқу отырсаңдар болады. A worried parent can spot another worried parent from a mile away. Иде, переводта отырайын. Жақсы, өткенде бір подписчиктер түсінбейміз деп отырады.
Мен айқайлаған дауыспен бір бірдеңелерді естідім дейді. Сендер мен қорқам, сендер оны таба алмай қаласыңдар ма деп. Бас көп адамда таба алмаған дейді солай, короче. Біреуді іздейміз достар біз. Короче, біреуді іздеп жүрміз. Мен патшайым Баун Селиямын дейді. Мен осы патшалықтың билік ететінімін дейді. Ал бұл шериф Тотстер дейді. Бұл осы жерді қорғайды және патшалықты күзетеді дейді. Мен күрделі, короче, жаман қарсы алғаным үшін шерифтің атынан және өзімнің атынан кешірім сұраймын дейді. Ал лифттің шаруасы не болды шериф дейді? Not too well. It's жақсы емес дейді ол. Бізге үш бөлшегі керек дейді лифтті жасау үшін. Сен ол бөлшектерді қайда екенін білесің ба дейді? Иә, патшайым, білемін. Мен өте немін дейді, қолым бос емес дейді олар жасау үшін. Сол үшін маған үйретіп тұрған жоқсыңдар ма лифттің шаруасын? Біз сізді қорғауға міндеттіміз, бірдеңе дейді шериф айтады, қорғаймыз дейді. Короче, патшайым айтты, мына қасындағы адамды алып дейді, яғни мен айтады да, шерифке айтады. Мені алып, короче, бөлшектерін іздең дейді. Ой, балапан келатыр, ой, жөнім. Және сық деп тұр ғой, түш деген, типа. Өлеме дейді. Е, королеваң мақты екен, ешекке ұқсайды екен, бірақ түрі, кейін грума бірденге ғой. Мә, ертен бесте шығат жар де бамбан. Барлығын түсіреміз, осы қараңдар міне, нап-нап деген мынау ғой өткенде қуалайтын төбеден. Мынау екен ғой, кенгіру екен ғой. Міне, Куэн Банукселия дей ма жаңағы сол. Ұлуды көрдік, мына Джумбо Джошты көрдік, Бан Баленаны көрдік, мынау бамбан міне, мынау ұстау алып қылғындырды ма бірдеңе қылып еді ғой. Ұрды ма бір-бірімен төлесті ма. Мынау да көрдік. Мынаны білмейді, ұмытып қалдым. Мыналарды көрдік пе? Енді Нап Налена деген шыға ма, қара, или ода шықты ма? Ақыл шығады сияқты, қайда кеттің әй? Ей! Мына жерге кетем. Әй! Бе-бе-бе-бе-бе-бе, шошып кеттім ғой. Жүрш! Әк, қайдан ау? Абыраттан кетіп қалды ма, әйқа кетті ма? Әйқті сөйлеу атыр. Ұшақты сөйлеу отыр? Ұшақты сөйлеу отыр? Үлі, мұна жермен кетіп қалды ма? Төбеде жүрсің ба? Жақсы кәз баратым. Әк, тау алмай қалды ма? Ойбай, не деген қап қараңғы мұнау? Мә, аршақы кетіп қалғансың ба, е? Әк, барамыз кәзір. Смело, достар, лайктарды аямай басындар. Бан-бан 4. Егер 10-15 мың лайк аямай басып сандар, мен кешке де шығарып сайым достар сізге. Смело отып сайымыз. Так, ал келдік. Не істейміз енді мына жерде? Қара, билет. Билет салу керек достар. Вот, о, билет, кассета. Ну не? Қағаз ғой. Бұны түсінбейміз ғой енді. Бұны түсінбейміз. Так, билет. У нас нет билетов дейді. Билет жинаймыз достар. Неше бар мына жерде? Қанша билет бар? Билеттерді іздейміз. Так, короче, бізге билет жина деген екен. О. Ар жақ бара алмаймыз. Так, бір билет, екі билет. Қаратшы, тірей бермеш сен, тіпті мен тірей бердім ғой. Ойбай. Мына жерде көрдіңдер ме жаңа? Біреуді қолымен. Жаңа Нап-Налена емес па, қап-қара? Өткізіп барам артқа. Мына жерде точно бірдеңе істеді. Қолыма бірден көрінді маған. Мынау тұр ғой мына жерде. Так. 4 билет салдым мен. Болды ма? Тағы да билет керек дейді ғой. Так, билет іздейміз. Мына жерде секіре аламын ба? Мына жерде жоқ па билет? Міне жатыр ғой. Қараңдар, ананы жүргізу керек бізге достар, соның суреті белгіленген ғой, ана бір киім ілетін ба, мынау не? Өткендегі нәрсе ғой, ал, жүр давай. Та
Tağ bir bilet kerek pa? Tağ bir ö kerek deydi. 6 bilet pa sonda? 6 bilet bolup tur go. Эх, өтейін бай, барылмай тар қарай. Барылмаймыз. Эх, на жақтан билет алдым, на есік ашылмайды. Значит, билет на жақта айттым ғой. О. Міне, достар, соңғы билет. Ал. О, есік ашылды. Ана жүрді, өзімен жүре ме? О. All aboard. А, бортқа мініңдер дейді. А, а, достар, қараңдар. Мынау өткендегі бөлімдегі дей ғой. Біз қазір мына жерде тұрмыз. Үйлік, үйдің секторы дейді. Мынау енді вентиляция дейді, қараңдар. Енді фединг дейді сектор. И сосын тағы бір сектор бар. Төртеуі бар, достар. Мына жақта өткендегі дей ғой, төрт жерге барып, төрт түрлі геройлармен шайқасамыз. Ал иә. Енді мынаны таңдау керек пе? Вентиляция секторды таңдау керек бізге. Елау сектор дейді ол. Қайсысы ол? Қалай таңдаймыз енді біз? Бортқа мен тұрайық онда осы жерге. Мынаның қасында тұру керек шығар бізге. Ой, мына жерде тұр екен ғой міне. Әне, әне, басамыз достар. Кеттік ал. Шерифтің түрін қараңдар достар. Базар жоғы. Мақты шериф. Қашан жүретейм мен ой? Картыны басып кеттік достар, қараңдар. Ұшып бара тұрық қой кәдімгідей, қараңдар. I was hopeless, aimless, cold. Бәрін айтып жатыр. Келдік пе? Келдік. I was found and accepted. Жоқ, бүйтіп ұрылады екен, қараңдар. Мә, бауырыттарын қара. Но не деп жатыр мынау? Өмір баянын айтып отыр ғой деймін, походу. Ей, балапан болды ғой. Тек, ары қарай. Болды ма? Мен ананың артында тұра беруім керек еді. Сен көп сөйлейсің екен, жалпы бар ғой, шериф болғанмен бар ғой. Вообще сөйлеуің көп екен. О, біздер келдік достар, қараңдар. Мынау басталады. Мынау төрт бөлімге түсіретін сияқтымыз ғой. Мынаны бір, мынау екеуі, мынау үшіншісі достар. Тек мынаны бастамасы мынау. Балапаным жүр, алып жүрейін сені. Тек анау бізді алып кететін адам екен. Мынау робот екен. Короче, ойбай. Мынау шығады. Within the ventilation corridors. But it looks like бізге есікті ашу керек дейді. Тек бізде дрон бар. Дрон жасап алатын жер ғой, анау айтпақшы. Тек, о, мынандай бар екен тағы да. Мынау хатты оқымай ақ қояйық. Тек, мынаны мына жерге қоямыз. Ой, сонш, тұршыш үстіне. Мынау неге маған көмектеспейді? Сен қазір ана кнопканы бас, жарай ма? Или дронмен басайын ба? Ой, мынау. Әне, жанында анау. Бар енді басшы, мынау көмектеспейді ғой маған деген былшиып алып. Жетпейді ғой мынау. Ой, жүруге болады екен, қараңды бір бас жүруге. Болды, міне кеттік. Давай дроным бас, есікті аш. Опана. Мына жерде үш есік бар ма еще? Не істеймін де, шериф айтсайшы? Алынбай ба? Алынбайды шығар тағы да. Алынбайды достар. Бізге қараңдар, енді құпия басталды. Мына жерді ұту керекпіз. Хеллоу? Хеллоу? Эй! Не болып жатыр дейді? Сен осы жерде қал. Мен қазір есікті ашудың бір жолын табармын дейді. Есік жабылып қалды ма? Сәлем, мен аш жыланмын дейді, қарным аш дейді. Сенде бір тамақ бар ма дейді? Өшін айта ма? Мен бару керек басқа есік жабық. Мен аш жыланмын дейді. Жеп қоярсың мені? Ұзын жылан қараңдар, ары қарай кетіп жатыр, қап қараңғы ар жағын. Ой, мынау шықты. Қараңдар досы. Мынау құбыжық шықты деймін. Ашып, есікті, шериф, давай. Ұр, уақ, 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 уақ. Жағынан ұрды. Ой, рахмет. Бұл шутник дейді ғой.
He now knows we're not. Papası yok ne onu da? Let's grab the party, get out of here. Ah, ol indi, ol arbi indi bilet biz karalevstva ada emes ekenimizdi deyip patşalıkta emes ekenimizdi. O, ikinci esik açıldı. Yen men artıma eresindir mi? Bese men sonday bastık bolum kerek min. Bese jür indi. Smela, men. I know my enemies. Я знаю свой враг. Здандым жүр дейді ол біреу. These vents are interconnected. They make perfect traps. I'm sure there's a way. Вентиляцияларда ловушкалар бар дейді. We just need to figure it out. Оны біздер анықтап алуымыз керек дейді. Онда не қылса сен бірінші жүресің ау? Мен саған жол берейін. Давай. Давай сен өзің бастық бола берші мына жерде. Мен ана коридорда сондай светной жерлерде бастық болайыншы. Bara verirsin be. Gel balapanım gel. Koluma gel. Bara. Biz artında mısın? Jür ey. Oy bunu. Bitirim gerek mi lan degen? Jür. Gittik. Özüm jüreyim be ne? Bastıklı görül mağam verdim be. Korkup tırsın be. Jaksı onda. Kettik al. Smela korkpayımız o bizler degen. Yiyo. Лавушка стек болған ау. Масқара, енді қайтеміз оны біз? Йо, достар. Айта, 10 мың лайк басыпсаңдар, кешке дейін видео шығарам. Йо, мына жерде деген кәм, мына жерде міне белгіленіп тұр ғой, қараңдар. Балапанды бүйтіп, короче. Лақтыру керек дей ма? Аршай балапан. Барауш. Үй, мынау да итеріп көтір ғой мен. Бар. Ана қа барауай? Бар ма? Балапан? Барауай? Так, достар, осы мен видеоны аяқтаймыз. Әр секторды, короче, әр бөлімге түсіргім келіп тұр. Сол үшін достар, давайте аямай лайктарыңды басыңдар, каналға тіркеліңіздер. Мына жерде шыққан екі видеоны көріңіздер. Кешке видео түсіріп тастаймын, достар. Аямай басыңдар лайкты. Давайте кеттік.